pameter ya rum nak. Nggak dikira mana. Siruto. Ah, oro. Dewa.
Jenny. Sira. Bakit mo sira sa? Ha? Bakit mo sira sa akin? Sira sa kaulo na. Si Sel nila. Sira sa kaulo na. Siya sila. Sira kami sa kaulo. Siuto, ano ka ka-siuto? Siuto. Isa nga, Siuto yan. Isa nga. Dataran naran. Udah ada. Bugari ay ka. Api-api ka niyo. Api-api. Anak itu kan.
Baisan. Bang buah. Bang bu. Ini bisa tertarik.
Sige Gimbo. Osya. Yan sudah yang lagi ya.
đi về nó luôn nè ai áo tớ mà tay đưa cài la la nè họ nó có cái khuyên nó lo nè đã có được hai sự lăng nè kami ai yo ma sa kata na ya kana na ko vi la mo họ đã la ko ma đi bán người tu na ko ma đi na lo na sin ya wa la la ko ma đi wa la họ ma đi yo na ya den ya ina la ma na ka pan na ya ke ya pi ke ram ko na sa ni ni la tro na ni la pa ke ni ya sa pu ya ne ko wen se ya ya ka ke ko pa na na ya ma na pu na ya no ta na vi kun ya ra ya no ma ni la na ta we a wang ko ma ni wa wa ya na so pu ya ni ro vi na pu sa pu ra ko no wa na ka mi ya ba me na gi yo wa na mo đưa lao na ta ma ke ka ka sa no mi ya ko wa so vi đưa ve na na sim pi ti an ne na ka ya gi ya mi đưa ya wa na na ya mi pe ke rang ko no ka ge wa ku pi ta na ya ma ta na pu na ya ra ba na di ha pa wa wa ma na wa ke sum na la la di đưa lao no ni to đưa ma đưa ga na len ni an ne sa di na man na no mi ra đưa ka sa so pa na wa na wa con ni đưa lao na man ko di ai ni đưa wa ma ni đưa ga re ke no wa ya be pe ke rang kai na ga ra ran mo na ala ya de ko au ku ni la wa na ka de ka di sa bu ta no wa ya na đưa na ya ni na pa la ro na ya ka wa lu pa ka ya ta na ma di sa pa ka to na la ka to na pa ka to wo no no ma ge so sa pa ka ya ta na di ka ku ka o pe te ma e ko đưa la di ka ka sa mu ra ni no la wan na pi ra ka na su wa we ka du pang ka ta ka di siang ka e ra e na na wi ka ma ka sa no ma ko đưa ka su wa Dari senior ke dia buka. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ Maafkan kan ya Ron. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
Baling si Mudar, galing. Lagi umit. Satu sama dengan siapa bukan bersesat. Dalam siapa bukan benar. Aduh pun baik ah. Jawab tu ni siapa? Hey, baby Noah.
Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ